Fy enw i yw Edie Crawford, ges i fy ngeni yn Rhydychen a ges i fy magu yn Aberaeron a nawr dwi'n byw yn Merthyr. Felly, dwi'n chwarae cerddoriaeth R&B, hip-hop, soul, a dwi'n cynhyrchu yn y tŷ gatref, defnyddio studio fy hunan i cynhyrchu fel EPs a pethau fel hynna. Um, dwi'n chwarae gitar a cwpl o offerynnau arall. Um, canu yn yr Steddfodau, uh, canu efo fy chwaer, Kizzy, um, dysgu sut i canu a chwarae offerynnau. Um, hefyd, o'n i'n licio mynd lawr i'r traeth yn Aberaeron, chwarae'r traeth, chwarae yn y môr. Um, yn fy amser sbar, dwi'n hoffi cynhyrchu yn y tŷ, um, creu pob math o cerddoriaeth, um, a hefyd gweithio efo cynhyrchydd eraill. Um, ar hyn o bryd dwi'n gweithio efo Sam Humphreys o Calan.